I orffen y gyfres o fideos ar ffracsiynau. Fi jyst eisiau edrych ar beth sy'n gen i fan hyn. Os chi'n actually'n cael anawsterau, right? Cofiwch Croes, luosi. No re, sut mae hwnna'n gweithio? Gyda adio, ni fel arfer yn Croes luosi. So, luosi popeth yn ail ffracsiwn gyda 4, popeth yn un gyntaf gyda 5. Alright, edrychwch beth sy'n digwydd os fi'n neud yr un peth ar gyfer pob enghraifft sy'n gen i fan hyn. Adio tynnu lluosi ar rannu. Okay. Alright, just gwyliwch, os ych chi really stuck, cofiwch groes lluosi. Nw'n ni edrych ar bob un ar y tro. Alright, fan hyn. 3 lluosi 5 yw 15. 5 lluosi 4 yw 20. Adio. 2 lot o 4 yw 8. 5 lot o 4 yw 20. Mae'r gwaelodion yr un peth, so chi'n cadw nhw, chi'n adio'r top sy'n creu 23 dros 20. Os fi'n neud yr un peth ar gyfer tynnu ffwrdd, fi'n mynd i gael 15 dros 20, tynnu 8 dros 20, gomod y gwaelod yr un peth, chi'n cadw fe, a wedyn 15 tynnu 8 yw 7. Lluosi ffracsiynau, fel arfer ni jyst yn lluosi'r top, lluosi'r gwaelod. Wel, os fi yn croes lluosi, fi'n mynd i gael 15 dros 20, lluosi gan 8 dros 20, sy'n actually yn rhoi 120 dros 400, dros 400. Chi'n gallu canslo hwn, sy'n rhoi 12 dros 40, sy'n wedyn yn canslo eto i 3 dros 10. Os a fi nôl i fan hyn, 3 chwarter, lluosi 2 dros 5 yw 6 dros 20, sydd yn symleiddio i 3 dros 10. Rannu 15 dros 20, rannu gan 8 dros 20, yn syml iawn, 20 wedi rannu gan 20 yw 1 cyfan, a 15 wedi rannu gan 8 yw 15 dros 8. Ateb, 15 dros 8. Triwch y mas gyda ffracsiynau eich hunan. Diddorol? Dyna'r un ola yn y gyfres ffracsiynau. Triwch rai eich hunan a mwynhewch.